boss Mabuyane. Precision no KG. Hello. Kilaka. KG. Okay. Kokota. Hey Kokota. Kokota. Hey Kokota. Kokota. Hey Kokota. Kokota. Hey Kokota. Hey Kokota piano. La sali piano. Hey Dangeni piano. Kokota piano. Hello, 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 Sanbonan. Hello, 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 Sanbonan. Hey Kokota piano. La sali piano. Hey Dangeni piano. Kokota piano. Hello, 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 Sanbonan. Hello, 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 Sanbonan. Yakokota, hey go. Yakokota. Yakokota, hey go. Yakokota. Paso pa selfie, le piano. Paso pa selfie, le piano. Yakokota, hey go. Yakokota. Yakokota, hey go. Yakokota. Paso pa selfie, le piano. Paso pa selfie, le piano. Hey Kokota piano. La sali piano. Hey Dangeni piano. Kokota piano. Hello, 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 Sanbonan. Hello, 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 Sanbonan. Hey Kokota piano. La sali piano. Hey Dangeni piano. Kokota piano. Hello, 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 Sanbonan. Hello, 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 Sanbonan. Hello. Yenithi dlala wena man. Mabuyane. Umosha wena man. Mabuyane. Drive wena man. Mabuyane. Thenga wena man. Mabuyane. Atsiye kana. Ngeminyaka embalwa onikwe le responsibility uyazibonakalisa nditsho pha ndimamele uMorning Live ndithi he madoda nabantu basenyanga ootishara vele bangene kuMorning Live ingathi kudala baqhelane ne-TV kaloku i-TV yabhudisa xa ungayiqhelanga i-TV ingakumbi xa ingu-live kuba bhetele xa ufotwe nje imani yolungiswa phambi kwakuphuma iindaba zika-7 eke yangu-live ubhuda ngoku yonke into ngoku ithe saa yonke indawo. Siyabulela sis. Well done to see that energy. Yabona ke lamanene nalamanenekazi umcimbi uqalanye iceko alishekena nimvile mos uminister ebesithini ebesithi uminister hayi noba ngakayekiswe ngokuba unexhala loba ikhona na enye into engapha kuka 80% ngoba unexhala lokuba ngexesha lakhe athi seyithatha iSouth Africa wayibeka pha isuka iphinde iphuncuke kuyibheke ezantsi. Owethu umdla kukuthini ke? Forward ever, backward never. Siphinde sithini? We must aspire to inspire before we expire. We must always aspire to inspire before we expire. We're all going to expire and you don't know when are you going to expire. Awuzuthi uzawulinda 70 years ne-80 years. Kulula ukungabikho komuntu. But ngexeshanyana okho ngalo aba
nibabonayo ngokuna babhale ihistory yabo yogqitha mhlambi nehistory yethu. Umeya walapho wayifunda apha ke yiyo le nto kulula uthembisa ngeenkomo. Mna akake ndifunda apha mna ndizifundele phaa ezilalini ngapha kwelaa cala. But ndiyayibona principal nabazali balapha le ntetho yesiNgesi ethi cleanliness is next to God. Yenza yonke into ndiyancomana nayo nabantwana balapha xa basuka phaa emagumeni beseziklasi abanethi. Ingqondo ayifuni uphathwa dlakadlaka, ifuna ukhuselwa. Niyayibona loo nto? Kodwa umzekelo waba nemanager yesikolo ecacelweyo neyenza ubomi babantwana, because we must enjoy this. We must enjoy it. We want mathematics. Xa kuthiwa i-mathematics iyehla somewhere mangathethwa nani, makuthethwe ngabanye abantu. Nina i-mathematics must go up. Yabona ke ngoku ninomcimbi onzima nina. U-95% asiyo nto. The next to 95% ngu-100. Kaloku sikhula ngo-5. Nibonile mos ne-province bikhule ngo-6%. Iku-76%. Nathi sicinga into yokokuba sizawuba kulaa league ka-8. Nina ke senikwi-Premier League nina. Uba kuthethwa ngezikolo eSouth Africa, kuthethwa ngo-100 kube sekuthethwa ngani the next nearest 10th. Nini? Bantwana bam siyanibulela, ndibulela kakhulu nina. Niyile nto nina kuthiwa ngamathandazwe. Okugqibela before ndehle apha enyanga sine hostel. Le nto lena sinayo apha izikolo ezininzi azinayo. So ingahle xa uhlala apha ehostel uyisebenzise le advantage unayo, because abanye abantu bebebalisa phaa ubabona bebeziphekela bethini but bonyuka baya phaa kwi-National Awards. So wena xa une-hostel uphekelwa apha enyanga, uhlala uhluthi uthini, umsebenzi wakho xa ulapha kufunda xa awuhlamba izitya uthini. So ingahle ukuyibone loo nto, then uzibuze uba njani mna ndine-hostel ndisithi kuyopasa umntana wangapha kwesaa sikolo ehlala yedwa ethini, then mna ndohluleke ndizawuthi yintoni? Ayikho into ozoyisola, because awuzothi ububhizi kuhlamba izitya ubungenalo ixesha lofunda. Xa usehostel lonke ixesha lixesha lakho lofunda, so lisebenzise okokoko.